Danger ase, etu risk ase toh. Bas. Sukha mas. Duita. Wow. Etu kuchu aro monso tel chutney toh. Etu pata toh. Moi toh bimar ase, bhat bi khabo napare. Eman dukh pai ase. Aro etu chutney. The best chutney. Aro etu moi la best friend. Etu khai. Hoise. Dali sam aji toh ekta hoile bi. Etu ekta khabi na, etu taste ase de. Hat pura kati na ase kam kure tu na. Khuri kati ara enia kure toh hat kati na ase. Chamus para khai lobo. Chamus bi chotu nohoi de. Bhal ase. Mitha ase. Monso tel toh kuchu lote banai dia toh na, amoni nalage. Alag bosti te bi enia ase, sob kam kuri thakina thik 12 baji, kunba toh 12 baji adha enia bhat khai na, etia 12:30 enia adha din tu jaise, etia bhat khai na aro shuru kuribo. Etu yanchak bi biya nohoi. Chutney toh jhal ase na nai? Jhal ase. Aro olop dali dibi toh. Gao thik nai. Tel e dalibi. Wah. Khai kena vitamin nishina kuribo na. Oh, eman bishi dalibo. Raja marcha toh aro ekta di dibi toh. Yate, oh. Pata bi aro dalibo. Ba, tel toh sabi toh. Ba, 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 ba. Etu khan toh khabole mon nai ase. Taila mangso khan toh khali tel e bhal lage. Wow, moja de, kam dukh kurina kam kuri thakile bhat thik pura bhal banai na khaile na, dukh tu pura harai jai de. Moi tel kiman piece khai ase count kuri sabi de. Comments te kuri de. Hoise.